Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wakala sumamba bwana ni DPM wa machuamo zilibinati. Patano bwana ndivyo mfuantawi bila pase ya Director of Operations kuchipani cha atu chabu ya TPP onabo pempiri kudimudi ya kule masala yako. Chalamamba TPP woye. TPP woye. APM woye. Amwanamfeka woye. Anchacha woye. Ifedonse woye. Bwana Vice President ule mwanu, RG ule mwanu, ataileta mai, MP onse, Anderson Tawi ya chepa, sichoncho nanga. Tikabwera malonga teano manyado kulibe, tabwera kutsakwira nchito. Ndikamba zinthu zitatu bwana choyamba. Anthu akalaku dena zonama kuti ati TPP sifuna alliance. Ndimafuna ndiyake kuti TPP ifuna alliance. TPP wewe. Ndikunena isi chifukwa chani? Asati na mizire ngati fendo ozikonda. Ozikonda ali ndani? TPP wewe. Zonse zokambirana zikatha inu musausidwa. Chifukwa tili ndoti yankhulira athu. Koma DPP ikukambirana ndi anthu akufuna kwa bwino asipani zonse yanasiyana. Nthawi yake akuuzani seni ndipo tikalowa mboma ndi achabale athu amene tili maganizo ofanana. DPP woye. Nkhani yokuti DPP sifuna alliance iteliti. Iteliti. DPP woye. Chachiwiri paliena amene akuti kampeni yonse angokhalira kuti APM wakula. Akazungulira ku APM wakula. Akazungulira alipo amakana. Kuli mwapi umene umanena kuti akulu ndi ndambo mosimira chani? Monga Malawi sakuyaka pano. Malawi sakuyaka. Pansi moto pamwamba chani? Ife tikakhale chigumu ifeyo. TPP weye. Ofuna kusimisa moto undi ndani mwana mkulu. Mwana mkulu. Osimisa moto uyu mwana mkulu. Wankulu yoti ndani. Wankulu yoti ndani. TPP weye. TPP weye. Amaiti abambo. Ndifuna ndikuuzeni. Chifukwa chani musakavotere MCP. Komanso chifukwa chani mukavotere ifeyo. Tugwirizana eti. Chifukwa ndikayima pano ndikunena kuti wakuti mutu wake ndi waukulu. Chithandiza kanthu. Kukula kwa mutu wake kukopasani 40. Koma ndikuuzeni chifukwa chani inuyo mukavotere DPP osati MCP. Number 1, MCP ndiwo nama. Zona sonama.
MCP nalo wamboma potinamisa kuti isalemba ntchito anyamata 1 million. Analembasa nalembe. Anati usa kuti tisija katatu, tikuja katatu kapena ayi. Anati usa ife anatu sabwerera kuchokera ku skulu, anasa kubwerera. Anati usa federeza tisikula 4500 tikukula pamenepo. Anati usa mafuta asatsika ntengo, mafuta sana kwere. Anati usa kwacha isatsika, kwacha inatsika. Ngati chilipo chimene chinayenda moyo mwawo ndikusowa kukwesa ndege. TPP oye! TPP oye! Akana kala mayeso amene wawa MCP apambana yalepera. Olepera mapita klasi ina amabwerera. Awa pitirire kapena abwerere. Amena kuti abwerere tena chala mwamba. Chala mwamba. TPP oye! Ndiye kuuse nifanya mpapotele TPP. TPP ndi utsogoleri wokazikika. TPP oye! Ine size yanga ino ndidakalimuona zoona. Tidakalipa manyado. Sijoncho nanga. Anyamatawa adakali manyado. Sijoncho nanga. Koma APM ntchito yake ndi size yake akakale pansi. Aijambule chikoli. Aone kuti kodi chakuti chisiyenda bwanji. Palibe kuona ngatalama kulowera kupita uku ndi uko. Ndiye kuti ngona maikukonzeka pamenepo zinthu zathu zitani. TPP oye! TPP oye! Chachiwiri ndi TPP yoka imene imakhala ndi anthu ophunzira, anthu oziwa kuyendesa boma. Monga anthu achita ngati mwana mvekali apawa. TPP oye! Choyambirira tikangolowa mboma, ikonomi ya dziko isakhazikike kaye. Chipambana kalibado ya songola ikulowera pansi. Tukwirizana? Ikasakhazikika ndiye isayamba kukwera. Ndiye kuti zonse zimene timazidandaula zisathera pati. Amene akuti chakwera achoke, dzanja mmwamba. Chakwera palepo achoke. Tiyeni achoke. Achoke chakwera. Chakwera. Achoke. Hatimaye ntumuza Honorable Kempiri ntumuza. APM Samaenda ni manyakaya. Kanyamata kumakadoro. Tiamike Honorable Kempiri kutia hii message yanu yabwino kwa basi ziko mkadiri. Watawino amaende hapa mbukumaso mana Vice President Musa Tantawi Diwempe Honorable Suleiman organizing. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.